Tus yawm Hmoob no nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, ntxias nyuam ntxhais coj tuaj muag coob coob, niam txiv nrhiav tsis tau, quaj quaj qhov muag dib tag. Nws mus tej qhov npab nauj txom nyem, cov me ntxhais tsis paub ntaub ntawv ntxias lawv coj tuaj muag. Nws muag tau nyiaj no ntau, nws txawm dag hais tias nws ua zog tau nyiaj no ntau, coj poj niam tuaj ua zog, coj poj niam coj tuaj muag rau yawm Suav tau ib pob nyiaj. Nws txawm dag hais tias nws poj niam deev luag khiav. Tus yawm Hmoob no yuav ob tug poj niam, nws tus niam loj nws coj tuaj muag lawm, nws tus niam loj yug lawm ib tug nyuam ntxhais tis lub npe tias Paj, tus nyuam ntxhais nyob muaj 14 15 xyoos. Tus niam yau yug lawm ib tug nyuam tub nyob muaj xya yim xyoo lawm thiab. Nws rov qab los peb teb chaws Nyab Laj, nws nyob teb chaws Nyab Laj nyob tiam Hab Zas, nws xeem Hmoob Lauj, nws lub npe hu li Xeeb no, nws rov qab los ntxias ob peb tug nyuam ntxhais muag dua. Peb teb chaws nom ua nyuab nws, nws khiav tuaj saum Suav no tuaj nkaus rau Kuam Ntoob Toob Kuam. Nws tuaj tau plaub xyoos ntuj nws tsis kam mus peb teb chaws lawm. Nws nyob hauv tej vuab xyeem cheeb ntxias, nws siv ob lub vuab xyeem saib tej tug me ntxhais twg zoo nkauj nws ntxias. Nws tias nyiam thiab hlub npaum ub npaum no los txog nws tsis yuav, rov qab muag muag dua zaum ob. Peb cov me ntxhais Hmoob Nyab Laj txhob ruam ruam lawm, yuav tsum xyaum ntse me ntsis. Lawv twb muag yus ib zaug lawm, txhob cia lawv muag zaum ob. Tus yawm Hmoob no nws siab phem heev, nws tuaj pem Suav no plaub xyoos ntuj nws hloov npe lawm na, nws lub npe hu li, lub npe Suav hu li Lus Vaj Xub no. Nws muaj phooj ywg tej, lawv tuaj nrog nws haus cawv, nws muab los txhawm cawv qaug, nws txawm xuas lawv poj niam, deev lawv tej poj niam. Cov me ntxhais, nej ua tswv yim saib zoo zoo nws ob vuab xyeem ob lub no, tsam nws ntxias nej muag dua na. Peb teb chaws Hmoob Nyab Laj cov me ntxhais, tsis hais teb chaws Nplog teb chaws Suav, cov me ntxhais yuav tswv yim. Nej saib pom kuv lub xim phij nej pab muab xa mus kom txhua txhua lub vuab xyeem cheeb, tsis hais khawb khawb vuab xyeem zaj lub Facebook, saum YouTube tso tau ib yam nkaus. Ua tsaug rau cov phooj ywg zoo no.